Закәан шьаҭада хымцабџьара ахәареи амазаареи идрыԥхьаӡалоит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1985 шықәса рзы ииз Ешба Екрем Муқсин-иԥа. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдараан, иԥшаан, иагьымхын иҷыдоу арыцхә дырга змамыз атапанча, 9.9 миллиметр иҟоу акалибр змоу апатронақәа 39 цыра зцыз. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, хыхь зыӡбахә ҳәоу атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Екрем Ешба Аҟәа Адлеиба ихьыӡ зху амҩаҿы машьынала дышцоз, аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциеи аусзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан. Зыӡбахә ҳәоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Иаанкылаз аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы, иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.